Bapo pucuak Apak buek, Pak? Tujuah boleh. Turang apo namo, eh? Turang bakabuang. Jadi, kalau turang bakabuang tu, basamo kaliliang, ah? Apo tu? Disamo ka wari. Nyo bapo macam ado turang, eh? Tabur. Tapi nan elok kambang tu apo? Turang kabuang, eh. Kalau turang tabur tu kadang dak suai deh. Jadi, ya, jadi mulai mambuek jalo kan, ado lo apo kan, bilangan palongka-palongka kan. Ado timbul urang tuo-tuo mo mulai jalo, kiro pas mati gitu, idak? Ado tu kan, atau bilangan ari ganja. Tak ado, eh? Cuma pucuak ganja, yo. Ah, elok kambang ado tu, pandapek ado tu, apo? Tu dek apo ko ganja?